pachinayi pa 6 May chaka chake ndi cha 2021 kuchokera konkunoko ku Times Television TTV tafikanso ndi programu ina ya Kwagwanji, programu imene timafunsa funso loti kodi kunjaku Kwagwanji, nde timaunikira kuti kunjaku Kwagwanji potenga nkhani zikuluzikulu zimene zachitika kuyambira usiku kuzafika nthawi ya lero. Ndili ndi mkonzi Chikoko, Rex Chikoko, ndathokoza kuti tili limodzi mkonzi. Mbali yakuno muli ndine Ndevu Zamwayi Wonder Msisya. Mkonzi, nkhani ndi nzambiri zachuluka nkhani usamoyambira kuti tiyambire nkhani yayikulu imene ikupezeka mu Daily Times ikuti Chakwera opts to recapitalize airline. Air Malawi, yeah, Malawian airline ikuvutika kuchita business. Zoti zidafika pokuti akuluakulu a board amene amayendesa kampani imeneyi anaona ngati kuti yafika pokuti mwina ingotha chifukwa choti phindu lake silikuoneka, ikupanga malosses akuluakulu mpaka na mwina kumaona kuti kodi imeneyi ndi business be chifukwa business imene kuti zipanga phindu zikavutisisa isamaluze chabwino, izingokhalapo kuti sikupanga phindu sikupanga solos, break even. Koma si nkhani ya ku Malawian airline. Now recommendation imene idabwera ndio kuti bwanji chinthu chitingochithesa zimene zitakafika kwa president akuti akaunika ndondomeko imene itachitike pothesa kampani imeneyi ati ndalama zake zikozokhala zambiri kwambiri kusiyana ndi kungoyikamo ndalama zina ngati kapitolo ndi chiyembekezo chokuti pakhoza kupezeka njira yakuti kodi aziyendesa bwanji business imene kuti izipanga phindu. Zomveka? Mukulongosolamo mukaona ndalama zomwe zikunenedwa kuti sichikupanga phindu chiti ndingongole ndalama zambiri. Komanso ndalama zomwe zofunika pa nthawi body imanena kuti imafuna certain period kuti aponyemo ndithu kuti chinthu chiyambe kutani kugwiranso ntchito. So kutakhala kuti mwina tachikonza bwinobwino nkutheka kuti chitha kupanga phindu, koma tikuziwabe kuti muzaka zinozi nkhani ya maulendo apa ndege yavuta kwambiri. Sitinganene kuti ndi Malawian airline yokhayi imwe ikuvutika, taonabenso kuti South Africa nayo ikuvutika, British Airways nayo ikuvutika, Kenya Airways iso nayo ikuvutika. Mwina tingane kuti panopa kupatula ma airlines aku Ulaya ambiri ku Africa kuno kwakuvutika, mwina ndi Ethiopian Airlines yokha imwe kuchita bwino. So the Ethiopian Airlines kuchita bwino interesting and if you mapartners athu so ndamenewo ndezi ukhala bwanji kuti wo akuchita bwino mbali ina akakhala kuti akuchita partner ndife ya Malawi sakonda kwera ndege vuto limakhala kuti chani kodi chifukwa ineyo ndachitapo mwayi ngozi ndege ija ndayikwerapo kangapo nthawi zonse momwe ndimakwera tisanasiye kuyenda chifukwa cha COVID imakhala yodzadza ndege yathu nthawi zonse imakhala yodzadza, komano mwina mgwirizano molipo pakati pa Malawi ndi Ethiopian Airways ndomwe mwina ungakhale mwina ovutirako chifukwa chokuti Ethiopian Airways in mashares Malawi inali ndi zoti 51 Malawi inali zoti ipange ngati dziko, Ethiopian Airways iso nayo imapanga mbali yake. So zikuoneka ngati kuti chinthu chamayendesa ndi Ethiopian Airways okha ndi 49% wawoyo, pamene majority shareholder imene okhala Malawi ndi 51% kuti ndi imene zichita handle yes ngati majority shareholder imene kuti iyo ndezikhala ndi say yayikulu mu kayendesedwe ka business imene. Komano sizinakhale choncho ndezimapezeka kuti zinthu zambiri Malawi khangati kuti simatengapo gawo lenileni. So panopa I think iwaja angotopa akuoneka ngati kuti anachosa chidwi chawo for Malawi simakhangati kutopa ndi patena kuntopera patena kuti patena sukuyika chidwi cha business kupanga tokha mbali imodzi. So nzoti even iso ngati ma profit ngati kandirama kamapezeka ndiro kamangopita mwina kwa amene amayendesa chinthucho. So mwina no apa panangofika pona kuti inu tatenga neno gawo lanu mubwerese ndalama muike apa kapena ndithu kuti bweresa nawo ngothapo. Mafunso awiri oti mwina tiyankhe pano. Tukakamira kuti tizichita business ya ndege chifukwa choti tufuna ngati dziko tikhale nafenso ndi ndege kuti ku Malawi anthu asamane kuti kulibe ndege amachita kukwera ndege za hayala.
kapena tikuiona ndi business yokuti ili nkuthekera kupanga phindu momwe mwina tidaonera vice president amakumana ndi makampani osiyanasiyana kuwauza kuti boma silizikuthandizani aliwonse apeze njira yokuti azipanga bwanji businesses ncholinga chokuti azipanga phindu nkumalipirana okha nkumakhala kaya ndi ma overheads ma cost awo mtundu wanji onse azipanga popanda kudalira ndalama zakwina. Apa patikanena kuti tikuchipanga kuti tingokhala ndi ndege mdziko muno ndiyote tikuzinamiza sotokha chifukwa chokuti tikayang'ana pakali panopa ndi mgwirizano umwe unalipo ndi Ethiopian Airways zimaonekeratu kuti tilibe ndege chifukwa chokuti mmene mwanena kuti mukamayenda mukatenga tiketi yaji sinanenepo kuti tiketi ya Malawi imakhala kuti ndi ya Ethiopia. So senza kuti timangozinamizana okha kunguchipaka penti kuti kungukhala zinalo kuti pa ndege panangolembapo Malawi yani koma tinalibe ndege imodzi kwa ndege zinaiza ku Ethiopia zonse. So I don't think kuti ndi njira yabwino yopangira business kuti muzingoonekera pamene mukutaya ndalama. Komanso tikabwera kuti airline ndi business yoti viable pamene ponso tikuyenaso kuunika tikamang'ana mmene zochitikira pa dziko lapansi nkhani za ma airlines. I don't think kuti zinthu zochitika ndi chanu but I don't think kuti zinthu zikuyenda tikang'ana South Africa sizikuyenda tikang'ana ku Kenya sizikuyenda ndi mayiko ena ambiri sizikuyenda. So I don't think kuti lili kuti kumalawi kunoko zinthu zikuyenda. So kuti tipange combine zinthu ziwiri zinthu zoti business yomwe napayo kasi kuyenda komanso ndiye kuti tikakamene chifukwa choti tifuna tizoonekera kugulu kwa anthu kuti tili mchinthucho tithamangopeza kuti tongozipweteka toka. Titani tidaona apo anzathu aku Tanzania apa akugula ndege za zikuluzikulu za makono nkumana kuti kodi iwo apanga zimenezi chifukwa choti akuona kuti kuli business kapena ngati dziko afuna nazo kukhala ndi ndege. Chifukwa ndikumbukirapo nthamwe ankagulisa Air Malawi anthu adalankhula kuti ngati dziko zona tikhala opanda airline yathu chifukwa chokuti ali almost dziko lililonse linayo ndege yawo imene imatchulidwa dzina la dziko lawo mokuti zimakhala zomvetsa chisoni kuti anthu adera limene lomwe akuuluka umakwera ndege za ine yache iwo alibe olo imodzi. Pamene popo ndimafuna kuti mutaunikirapo bwinobwino kuti tikamapanga ziganizo zimene tifuna kupanga pa kuphatikizapo ichi chomwe chizitichita guide ndi chani? Chomwe chingatipange guide ndi kayendesedwe kabwino ka business chifukwa chokuti tithaukhala tikaona mbuyomu Air Malawi zaka za mbuyomu inali company yolimba ndithu inali ndi ndege zikuluzikulu zosiyanasiyana zambiri zingapo sati zambiri koma zingapo ndithu koma inapeza kuti company inadirizika kufika mboni mpaka na zero pana company kuti apapa mmene timayamba company timaoneka bewuso kuti sitinayambe ndi mtima woti tukapanga business napita ndi mtima woti tingoonekera. So kuthekera kuti mwina titokha ndi airline yathu ndikotheka komano ife tikulowesa muchani tikulowesa nzeru tikulowesa kapena tingofuna tionekere kumaso kwanu tayika mundani mfuna tikaona mmene nali company Malawi airline Malawi munalibengo. Pamene popo mukamanena kuti mwina Malawi panalibepo pameneno tumafuna notifunse kuti kodi ndiye ngati Malawi mulibemo ndiye kuti umwini wa ifeyo kumakhala pati ndege yomalizira kugula idali Boeing 737-300 kwacha imene anagula kwacha zina lake adayipasa kuti kwacha imene adagula malemu kamuzu banda kuchoka nthawi imeneyo kuzafika pano pa zaka zomwe zadusa pakatipa tingakhale bwanji kuti ife tikupanga business itakhala mwina tibwerese ku mataxi tizipanga bwanji business ya mataxi pamene tilibe even taxi yathu chabwino mwina Uber amatena anthu kuti mwina amangotenga anthu magali mu I'm trying to find a better way of explaining what I am trying to say kuti timakhala committed tima investesa business kuti business imapanga bwanji tichitemo tilowesemo zotani ncholinga choti tizipeza zimene tikufuna kapena as long as there is a name yalembedwa kuti at least ife tili ndi airline yathu then we are okay. We don't want to understand. That's why maybe anthu ena kumabwera kuti bwanji kodi awagulisa company za bomawo private partnership public private partnership atabwera poyera nkuzafotokoza kodi mmene ambira kugulisira makampani amenewo amapeza zotani. What was driving us to say kuti chitugulisa komanso tikagulisa timapanga bwanji timaphunzirapo zotani pali ma lessons amene taphunzira kuti akutithandiza kuchita business jabwino ndafunsa zimafunso zambiri mbiri but my point is do we know what we are doing?
yeah mafunso ambirimbiri koma yankho lake nene nangona ngati kuti ndi limodzi lona ngonena kuti Malawi ukhala ngati sitimakhala serious chifukwa chokuti mwabweresa nkhani ya makampani amene anagulisidwa you find kuti pa makampani onse amene anagulisidwa mwina palibe yomwe ikugwira ntchito panopa pamene cholinga chimwe tinkagulisira tinkafuna kuti aziyenda bwino kwambiri yes kumano makampani osaja anapeza kuti anagwa so sichodabwisa kuona kuti zinthu maya munomo ndithu sizimachedwa kugwa chifukwa chokuti ife sitimakhala serious panakhala kuti mwina mena mapanga negotiate deal ya Malawi poyambisa company yanyuwani anakapanga kuti mwina atekeze ku management kuja kukhala Malawi bwino azithaujitsa ata chinthuchi kapena Malawi zikhala kuti ndi control yabwino ndithu mwina bweza ataonano kuti business mphamvu zake zili pati nkuona kuti zikafika apa monomo kamba za recapitalization mwina bweza kamba zona kuti yayi tichithese tili nkuthekerano pano poti tichiyendesa patoka so situkuzuwa zoti pano pamene ali ndi ukadaulo kuti atha kuyendesa chinthu ngati chimene chichindi nani mdziko munomo chifukwa choti pa nthawi yomwe akhala zaka zomwe akhala kampani Malawi munomo panalibe Malawi amene anachiyendesapo chinthucho anthu amene anakhalapo mamanagers a airline Malawi munomo ambiri mwina salinso nkuthekera kuti atha kuyambisa kampani yangati airline so my point ndiona kuti patoka Malawi tili ndi chidwi choti tikwanise kupanga chinthu panga tikamazifunsa kuti tili ndi chidwi tikayankha kuti ndiyoti airline zingotengera nzeru zathu tithochizusa ndithu nkuyambisa chinthu cha nzeru chabwinobwino choti chithomayendaso komabe ngati titakhale ndi kamoyo kathu komwe kakonena kuti basi wina akati pangire zinthuzi ndiyoti zosatira zake tikhala kupanda airline banja apena likamatha pamakhala chifukwa china chokuti tisathesere banja ati pali ana tikatesa banja anavutika. Is this a case of paliana kuti tisathese airline yathu chifukwa chokuti paliana tioneka kuti ndifosa ndivovutika omana watenterere imozi ngakhale ino ndine sitikumvana ngazi partners apopo mwina tingalowerebe direction imeneyo kuti mwina tingupanga chinthu chokuchisunga chifukwa chokuti tikufuna kuti tionekere kumaso kwa anthu kuti tili ndi airline otherwise mmene zikuonekera phindu lake ndeseri kuoneka mu zaka zonsezi. Approach imene atenga president anakumana ndi board imeneyi komanso Malawi amene adagwirako ntchito kumene ku civil aviation experts amene amaziziwa zimene zizi kuti for short term solution tikeso ndalama tikufunafuna kuti kodi what is a long term solution. So how do you see that? Long term solution ndiona kuti tikhale ndi airline yathu chanzero njomwe akuna kuti kubweresa anthu osewa pamodzi anene kuti business imayenda bwanji angayitsate bwanji angakwanise bwanji ndimazuwa mayendesedwe osati ndimaziwa koma ndimamva kuti ndege mathotenga pangongole muthotenga ndege zikuluzikulu mmene zangati za ku Tanzania namva zoti ndithu kuti adagula anapereka kashi sana nyamule briefcase malemu Magufuli sana kule kashi so ngati kuli ma agreements ngati amene wakuti amatheka ife bwanji usapita ukatenga pangongole osaibweresa bwanji because ndi chinthu cha dziko ndikuchiyendesa ngati business bwinobwino ndikuyambisa airline yathu ndikumaulu komakwira ntchito bwinobwino. Nkhani yakulu ndiyoti monga ngati Air Malawi inagwa chifukwa cha anthu andale ndiyeta unanso mwina ku South Africa so South African Airways ikugwa chifukwa cha anthu andale so kulowerera kwa ndale mu airline ndikomwe kumakhala kokhanga kosokoneza komabe sitinganene kuti kumasokoneza mukakhala kuti anthu mukuganiza bwinobwino fataona Ethiopian Airways ndi chinthu choti chikutukuka kwambiri koma chikuyendesedwa ndi dziko so it's a question of kuti tili ndi anthu aluso lotani oganiza motani kuti chinthu achitengere kuchipitsa pasogolo so vuto ndife ya Malawi patoka not necessarily kuti business imene ndiyolakwika komano ife za Malawi mwina zimatikanika kutani pamasowa ownership kuti anthu amene akuyendesa chinthu chija zichiyendesa ngati nchawo kumana kuti itakhala kuti business njanga ndingamapange ziganizo zina zimene ndikupanga tingamapange models ena amene tikugwisa ntchito pamenepo pamene timasowa chimakhala ngati chofamake timati chaboma taonapo si airline yokhayo koma taonapo ndithu mabusiness ambiri Malawi business ngati Eskom umaona mmene chimagwera ndithu mapezi kuti mwina ndi yokhayo mdziko munomu koma chokanika kudani kumatukuka anthu odikira magesi ambiri kuti ali ndi they have a very good problem yoti ma customers akudikira koma maliphira kuyendesa kukanika kuyendesa
ndrama akupanga kumukanika kuendesa so zoti mwina ma priorities awa makhaola kweka zimene zozote toika makampani ambiri pa line adimaki abwanchikwirikiti chomwecho makampani onsewa zaka za mbuyo ankaenda bwinobwino so tizizifunsa kuti kodi generation yathu itukanika patipo kuti anzathu mbuyo ankatani ankapanga bwanja Malawi omwewo amayendesa zinthu mbuyo so pano tikuti vuta nchani I think the question yoti tizizifunsa no patokano zaka za ifeza kuti kodi chibwana chili ndife metukanika kuendesa ndife tini ndivuto ndife so zinthu ngati zimene zozo I think ndizoti pano pati yambe nokuzi kukhala umazifunsa kwambiri chabwino tikamazifunsa ziyankhani ndani ifa ino ndine titakukhala pano mafunsana mafunso kuti kodi zovuta pati ndiye tikafunsana ino ndine aziyankhani ndani sepano tiziyankhaso toka tikhale ndi conversation patoka based on my experience azathu mbuyo kuti makolo athu amayendesa zinthu zomwezi nkumatha ndithu chinthu chomayenda anthu nkumaona even mmene mapereka chitsanzo cha adimaki andi mpana adimaki kumapanga phindu mpaka nomafuna kugula ndege adimaki inafika pamene popo kukhala ndi mabasi kukhala ndi pena palipo sineni adimaki ineni makampani ake kumazusa makampani adimaki umakhala ndi gawo loti likupanga invest pano adimaki nkhale akupempha ikhale akupempha imafuna kuongola ndrama pakati pa sisi zote za tabwaji pa samanena amene afuna kuwakongoza akuti tofuna tikongole ndrama akukongoza ni ndani go sinditchula ipada kalipano ndenkhani jaili pati si khangati wasika watsika ta sindikukongoza nisi ino ayi track record yanu pena nungagulisena ndolowani chabwino kupitirira ndi program yathu ya Kwagwanji pachinayi pa 6 May 2021 nkhani ina imene kupezeka pa tsamba loyamba la Daily Times ndiyo kuti George Kasakula sopano wasankhidwa kukhala mkulu wa MBC mwadabwa kudabwa izi zitina mbapo pambuyopo koma chosangalatsa nchonena kuti taona ndithu kuti MBC kwa nthawi yoyamba yatsata ndithu ndondomeko yotengera yolemba ntchito mkulu wa kampani tinaona ndithu anayika advert mu news anayika advert pa radio ma TV kuti akufuna munthu mkulu utakendese chinthuchi anthu ambiri anapanga apply mene tumamva mayina ake ndi ina imiswanya yokhayoka anapanga apply anakapikisana kumene kuja analiyesana kampambali yake mene akuchionera chinthucho ndipo board ya MBC ataunguza atamvera zomwe anthu anayankhula anafika ponena kuti okay munthu amene tikuna ngati atakakwanise kuti tiyendesere chinthuchi ndi George Kasakula chabwino ndakhalapo ndi George pando umene mwakhala program ngati lero amene ukhala pamene takhala tikumafusa mafuso kuti uyu wasankhidwayi mukuona akakwanisa sakakwanisa ife nkumanena iyayi omalizira timakamba Martha Chizuma inuso ndiufuse ni nkonzi pano ti jama ya George ine si George tijama iniyo ndine tikamba za George akakwanisa George inu mkunzi wa George Kasakula udindo umene akukatenga kukhala mkulu wa Malawi Broadcasting Corporation chiwayilesi chi TV chinyumba chofalisa nkhani chimene chimaena chizitumikira Malawi chaboma cha Malawi yes akakwanisa George George kuchokera pa nthawi kuyankhula naye ngati dzulo akuoneka kuti ndithu akuchimvesesa kuti chomwe chikufunika kupanga kumene kuchako ndi chanu chinthu chija choti chimangofunika anthu oti amachuwa ndikuona mmene tagwirana ntchito George ngati ineyo kunoko kugwirana ntchito kanaka kachiwiri ndagwira ntchito ku Nation limodzi kenako anabwera kuno tazagwiranso kuno ntchito ndi munthu kuti ali nkuthekera atokwanisa ndithu kuchiyendesa chinthu chicha mmene ndikuganiza choti mwina sitinga kabe panopa kuti akakwanisa poganizira kuti sanafikepo koma akafikako ndi mmene akuonera masomphenya amene ali nawo chinthu chathokachisintha chomwe ndimanena kuti chonata George and advantage kuti anagwira ntchito ku private sector ndi akupita nokuchani ku public sector so akatenga spirit ya kunoko ya private sector kupita nayo koko ndoti sizikavuta kwambiri chinthu chakachendesa bwinobwino mukumbukira bwinobwino vice president aliso ndi ntchito yomwe amanena kuti makampani aboma ngati amene aja azipanga phindu so George achokera ku makampani kuti amayima paokha ozipangira phindu paokha ndoti akuziwa chomwe amayenera kupanga kuti chinthu chipange phindu so kupita uko chikakhala chinthu chophekerako kuti achitembenuze chinthu chakuti chambe kupanga phindu chinthu chimechi chakhala chinthu chokuti
anthu ambiri amachiona ngati chimangolankhulira boma basi kuyambira first story nde kuti his excellency ikachoka pamene popo ngati akazi a president samapanga chinthu ndoti masafika pa vice president kenaka mwina izipita kwa akazi awo a vice president kenaka izipita kwa nduna ma deputy minister basi zimakhala ngati zongoyimba m'manja nde Georgia kuchoka kuno kumene ife timayang'ana nkhani kuti nkhani ndi ndani ngati amene ali amene mwamusanjayo koma sadanene nkhani sikuti tili owumirizidwa kumuyika pa number 1 timamusankhira malo ache malingana ndi zimene amachita zikhala zovuta bwanji kapena zophweka bwanji kupita mbali imeneyi assuming kuti kulibe ma influences ena aliwonse kapena kuti ma pressures kwina kulikonse kuti chinthu chimechicha chizigwira ntchito zimene zakhala zikuchipangisa kuti chikhale chonyozeka chifukwa cha andale amene amafuna kuti chizitumikira iwo amene manena kuti George ali ndi advantage yaiko kupatula kugwira ntchito pa management level aliso ndi anagwira ntchito ku makampani ngati Nkhani makampani a private akuluakuluso amene mwina samatengera zaboma amatsata ndondomeko zonse kuti story ituluke so akamanyamuka kunoko suta akachita kudabwa kuti newspaper Nkhani kuti zipite pa radio zimayenda bwanji Nkhani kuti zipite pa TV zimayenda bwanji yeyo akudziwa ndondomeko yake akuziwa ma steps amene umayenera kusata so ndikuona ngati ndithu kuti nyumba ya mphepo imene MBC yadala pang'ono kuti yatenga munthu amene akutsata china chilichonse so kuchoka pene popo kuti no kulowa nkati mundi mene zimayendera ma dynamics amene amakhala kumene kundale zomwe zimachitika kumene pamene pakaoneka yono kuti George mphamvu zake ndi zotani so kuchokera kungomuona mene amagwirira ntchito ku private sector tikukhala ndi chikhulupiriro kuti wapita munthu wabwino komano mavuto amene atakakumana kumene koko zomwe zitapangise kuti chinthu chachipite kusogolo kapena chibwerere mbono tumamva ndithu kuna kuti afuna ikonzenso andi akulonjeza kuti andale sazilowerera kuti chizigwira ntchito motumikira bwino ncholinga chimene chidakhazikitsidwa George ni munthu odakhoza kuwauza anthu kuti akuluakulu izi sitipanga zokhazo ndiye mapanga atakwauze tagana ntchito mathokozo sitipanga sizikutengera kuti how far above nanga sindi orders from above zama orders from above zonzote ndi munthu kuti George ande experience yamphamvu akuziwa kamati orders from above what does that mean and ukokwa ali ndi mphamvu zonna kuti mwina atakuyankhulana ndi above so wazoti kwa ma orders anu akugwesa beje ndo sitikusiyana ndi kuje kwa Igupto kumwe tochokera kuja so tuchoka kwa Igupto tufuna tipite kukanani tupache ndeti dali kwa Igupto padakali pano so tili njira pano so George ali ndi kuthekera kudziwa zoti izi ma decisions amene akubwerawa atibwenzera kuti kwa Igupto and maso adziko ali pa iyeyo kuti kudachisintha bwanji chinthu chichi so it's up to him really he has a pressure to deliver it. Yes, he has to deliver. He actually said he's got a beautiful challenge. Ajijo mukuonera Kwagwanji nzovuta kuyankhula kwambiri chifukwa chokuti ino munganene kuti ndakayika kuti Ajijo akapanga bwino munganene kunena ndi nthawi kunena takhalapo kuti mwakayika kuti ndakayika muthawu masukonena nthawu masukonena kapena khosi ali pa plasma ufuta kumupha pajati miyambi umasintha tumati khosi ali pa nkhati pano ati anafika pa ali pa plasma ndamafuta kuti ningende bwanji kuti msaphwanye plasma kwasa Ajijo atakondwera ndithu titakhala kuti tikwauza constructive genetic criticism kuti khanga tapapa mwakuti kwambiri chabwino mukuonera Kwagwanji pano pa Times Television TTV komanso mukuyionera program yomwe pa Times 360 Malawi Facebook page komanso mumvera program yomwe pa Times Radio tipita break tibweranso tipitirizeni nkhani zina nkhani pompo Sometimes you just have to die a little inside in order to be reborn and rise again as a stronger and wiser version of you. We care about our image, but we care about yours more. The Eagle has landed. We have invested into the largest and modern goss news web for newspaper publishing.
Welcome to the quality that you have always known us for. Advertise with the best. 0888 118 133. 0887 055 793. Leading is our way of life. It's about time. It's about time. kulandirani pamene tikupitirira ndi programu ya Kwagwanji pachinayi pa 6 May 2021 ndili ndi mkonzi chikoko mbali yako kuno muli ndine ndivuzamwayi Wonder Msisi. Kupitirira ndi programu yathu pali nkhani inanso yopasa chidwi imene ikupezeka pa tsamba loyamba la The Nation. Nkhani yakuti Salima Sugar Company yatsekedwa. Anduna ona za umoyo mayi Khumbize Kandudu Chiponda atalamula kuti kampani itsekedwe. Izi zaza chifukwa chokuti mwanthu amene yezedwa aja 41 bezeka kuti ena adapezedwapo ndi matenda a COVID mmodzi umeneko wamwalira. Nkhani imeneyi ikupasa chidwi chifukwa chokuti anthu amba kukhala ndi mantha omati kodi kumeneko kukhoza kukhala gwero la third wave kuti kapena ndi kumene ikhoza kubwererako ndi anthu akufuna kuti aunike kuti anthu amenewa anakumana ndi ndani kufikira pa nthawi imene amazindikirika kuti ali ndi matenda amene wawa. Tupanga zinthu mwa reverse. Nthawi zonse akakanka chiwiri ndithu pezi kuti tikugwidwa munja katangati imeneyi kupanga zinthu mwa reverse. Matenda atayamba tinaonabe kuti timachita onyamula anthu ku South Africa kumabweresa kuno kuma ku South Africa zinthu zitavota. Panonso malamulo tinakhazikitsa tokha kuti tizayeza anthu akamafika mdziko apapa zikusonyeza umbono okwanira kuti anthu asanayezedwe chifukwa pa nthawi yomwe amakayeza atalowa kale mdziko muno koma akapeza kuti ali ndi chani ali ndi COVID. Komano yeta adabwera ndi zikalata zonena kuti adalibe COVID. Ndi kungokwera ndege kuchoka kukwera ndege siyenda ngati ingayende kutali kwambiri mwina ndi siku ndi half koma pa ujeni tsaza kuti zikalata zimene zimuna sizidali zoona kwenikweni. Zikalata zo ndi kuti sizinali zoona ifo mambo nake ndi amene ona kuti anthu anapezeka kuti ali ndi kachirombo. Komano chomwe ndimafuna onena choti unduna mamoti mwina panopa ndi atha kumatiuzana kuti ka virus kamene kali panopa ku Salimapo pachana ndina kuti timakina kuti atita kumapanga segment kuona kuti akandika kati panopa ndi nthawi yoti atiuze mwasanga kuti tizwe chomwe chikuchitika ku Salima komanso monomote mwina tisiye Salima ija I think ni nthawi yoti mwina Salima ija anakaipanga lockdown pakali pano pachifukwa chokuti ukuku ku Salima Sugar Company kuli anthu ogwira ntchito 400 4,000 chakuti. Now 4,000 chakuti kuti anthu akumana ndi anthu 22 awawa ndeti tenge kuti anthu aja kupita m'mizi ndoti by now atakhoti mwina wina wafika kale mwina kunkhota wina wafika kale mwina ku brand yakono. So ndi nthawi yoti mwina tipeze njira yoti Salima ija kuipanga ka lockdown kuona kuti chuchitika ku Salima ndi chani and how they can deal with the problem mwere ku Salima. Chifukwa choti tikaisekerera izizi ndoti kupezeka kuti mwina zomwe zikuchitika ku India zafika kumalawi kono ndithu ndaona ndi nkhani yomvetsa chisoni imene zikuchitikira anthu ku India. So kuti tifike kwathu kuno nditi zitivuta kwambiri nditi magenzo onse amene tapanga nthawi ya COVID zonse zomwe tayesera kupanga nthawi ya COVID zipezeka kuti tabwerera mbuyo and tibwereranso mu situation ngati ija yothamanga ndithu ndi ma oxygen pena paliponsechi yomwe ili situation yopsa nthawi imeneyi zinayi zodetsa nkhawa kwa wina aliyense and panopa anthu mitima inakhala pansi. So kuti tiyambe kubwereranso chifukwa cha mistake amene tapanga mbuyomo tapanga kwalola anthu kubwera mdziko muno I don't think it is takazolondera. So kwikire apapa unduna ukuyenera kupanga kutenga action yaikulu ku Salimapo osangonena kuti ayi basi anthu atapanga quarantine tipanga chanjana. I think it's more than kungopanga quarantine anthu aja apange zinthu ndithu zoti tizwe chomwe chochitika ku Salima atiuze kind of ugeni virus yomwe ili kumene koko zonsezo akuyenera kubwera panopa poyera auze a Malawi kuti panopa tili pati speed yomwe tipangire zinthu zathu cholinga chokuti
tichite content zimenezi chimene chingazapange separate mwina moyo ndi event. Exactly. And so pleneso zizaonese kuti boma likuyenda bwanji limakhala ndi chidwi bwanji fa ngati apopo ndikangati tingerekeze ngati kudopsezera inki m'madzi pamene agwerapo imayamba kutani kumwazikana pang'ono by the time mukuzazindikira kuti chapangika ndi chani muzapezeka kuti ndithu panopa yafika level yoti cannot be controlled kuchokera kusalima ufika kulilongwe ndi ma 1 hour. So it's very easy anthu kafika kulilongwe, it's very easy kuchokera kulilongwe zafika ku Branta kuno 3 hours 4 hours it's very easy anthu kafika kunzuzu. So tisaisekerere situation yomwe iri kusalima ndiyopya tikwena tikhale ndithu serious to deal with this issue. Panopa focus ndithu inakapita yonse kusalima ndikuona kuti chochitika ku resources panopa pressure yachepa malo ena ndiye nawa concentration ikanakhala kusalima kama doctors wonse kama laboratories kachana akanapita kusalima ndikuona kuti what is happening kusalima. If it means kuwapempha anthu osakusalima kuti ayezedwe kuyeza ndithu mandatory ndithu athokwanisa kuti okay apapati apange tayeze mkuapanga quarantine bwinobwino kwa pano pamene unena kuti pressure yachepa ku dziko lonse athopanga focus one district chabwino. Imeneyo ndi nkhani yakusalima kunena zoona nkhani isiti kuichita handle bwino. We didn't handle it kuyambirira zikuoneka so we are still not handling it properly ndipo funika ndithu kuti tikhale very serious the way we are handling it. Think tithokoze andunawo chifukwa chokuti atseka kampaniyo koma tikunena kuti amati contact tracing kwenda kuti ichitike ndithu mwabwinobwino kuti tiziwe zoona zenizeni zimene zikuchitika kusalimako poopa kuti kumene kukhoza kutibalira mavuto ena akulu amene akhoza kutivuta chita control ngati dziko. Kuchoka apo tifuna tipite nkhani ina imene kupezeka mu Daily Times kuti president opuma Mutharika komanso amene adali mkulu wa civil servants secretary to the president and cabinet amene poyamba amatchula kuti chief secretary Lloyd Muhara pereka ka balance kana sala kacha ana kuti alipire 69 anaponyako ka 47 ka 20 chakuti nde khangati masherifa mafuna kuti akalande katundu actually anapita kale kuti akatenge katundu nde check chinatuluka ndi tudzuloli mazulu kukudaida cha 20 chakuti milioni khangati kuti apheyano ka balance kacha zikuvuta atu akuluakulu awiri kodi anthu amakhandira madzi kumbirimbiri choncho and anthu akuluakulu koma simesa ma account anatseka sikuti ndama zawo zinali mu account ina nakuza ndi ndama zawo zinali mu account otseka Muhala yawo sadatseke ena atenga za Muhala Muhala nanga cheki nchimozi anana kuti asonkhirane half so mwina wamkulu athamuza mzake kuti tapanga ndi kutchula pambuyo amwe anthu machovana 60 yakuti million izizi amabiru the bigger you are bwana mabiru awasanga mapasi mabiru amuna koma nkhani yayikulu ndiyo kuti alipira chimene ndi chigamulo cha court sonyeza kuti zigamulo za court timayenera kuti tizizilemekeza mmene anthu akukana kuti ndrama yachuluka akuyenera kuiunikaso anapempha court kuti aiunikenso ndramayo komano anauza kuti chabwino court likuiunika ndramayo koma inuyo ndrama ni mutani mupereke maganizo mwa amanena kuti mwina court lipekeke chigamulo kuti iwo azapereke ndrama mwezi anene court linalo komano anauza kuti yayi perekani nde muzidandaula bwino so it's good thing kuti apereka tuonene kuti kupita kuchitsogolo zikhala bwanji. Famu ikuti isigwisa ntchito Bingu Stadium chifukwa chokuti idali isolation center ya COVID. Pachifukwa cha ichi amafuna kuti home ground ya mipira yosewera Malawi ikhale Kamuzu Stadium imene ili gwedegwede chifukwa chokuti ili mavuto ambiri. Mbali ina tidachinga sitingakwereko chifukwa chokuti zinthu ndi stadium yokuti idatha funika pamangidwe ina zimene zapangisa kuti anene kuti home ground yathu ikhala ku Zambia pali nzeru achimwena aseka tukwambiri lalibwerani maneba ndi maneba bwerani kuti seka kujama yaife pano pakuti neba alibe ground home ground kukhala kuje home ground anasandusa chipata nkozi tili serious apapa zomwe timanena kuti mmalawi munomo khangati vuto la ganiza mwa serious ndomwe ndi vuto lathu lalikulu kwambiri mukayang'ana
za covid izo tingothawirako chidwi choti ground manager zigwira ntchito mmale muno panalibe kuyambira kalekale nthawi inaka ankachitatu lida amera zinthu anthu makachita uzula m'manja pamaoneseratu kuti chidwi ndi bungwe la famu libe chidwi lokhazikisa capacity yoyendesa chimene chijaji mwina even Ministry of Sports ali nayo potengera kuti chinthu cha tinatenga pangongole tinakayenera kukhala ndi chidwi tinakayenera kuyika capacity imene munenera mwetu kuchipanga ndithu kuyika anthu kuti achiyendese bwinobwino kuti anthu azikhala ndi chidwi komano panopa sitinganene kuti ali nayo chifukwa chokuti chili m'manja mwa bomabe I think anakapeza mwina kampani yapadera kuti zichiyendesa chinthu chichi so sachibwana basi tipeza njira zopita ku Zambia umakaonera politically home ndi chani ngozi kunyumba ku Zambia ndi kunyumba ku Malawi basi paja ndemwe nato za promises cha Zambia chitanganya cha Federation of Rhodesia and Nyasaland modana katikana neighbor kanabe pa Zimbabwe paja ndameti ngafuna tisakanizane nawo ine standivuta I can call your house my home kuti ine kuti ndavutika kwambiri ndi ukaure wewe kuganiza kwako nkofoera modi apa tuganiza mofoera kosa tuganiza mofoera bwana ota jazani tuganiza mofoera and even polembesa kama zo stadium kuti ndi home ya Malawi tuganiza so kufoera so kwambiri zomwe mana kuti kama stadium mpira football international football zokha zoti zimafuna umaonesa kuti Malawi ndotani eti mukatenga chiground chokuti chinatha ndi mukachinga kuti chimalata janjani babwa makamera umwera kuchokera kunja ziko losera pasiliziona umphawi wathu we advertise our profile ground labwino tilinako kulilongwe kuti kananga tilikonze bwinobwino panopa fast akulu tikhale serious ngati dziko lathu anthu ationa kwina konseko tenti konze chinthu chathu chitina chabwinochi ndoti anthu Zambia so nawo sana amangira ma Chinese omwe watu akamenya pa ground rofana ndi Romalisia kumwe nkumana tilanu Malisia kumulifa chani mubwera kwa zofoira tamakhala ko serious pena pake please samakhala ngati kuti tose fama ngamafoira inuyo andamona ngati kozi ndi ineso ndifeso foira nawo so ifeso foira panopa kuti seka nawo limo ndi zasamani seke nawo ni ndofoira nkosi panopa basuka ngana pa masambanchezo antu umaona kuti zako ena Zambia Scorpion Malawi Scorpion jana ponya usakhaza basewera babo kuti seka kwa basi neba ali background neba bwera neba ndikulandira nkozi inu ndofoira so what I muone kuchisankho chabwino pamene ponso ndi pamsiziro pa program ya Kwagwanji ya lero tithokoze nonse amene munali pompo kuonera komanso kumvera program imene pa TV komanso pa wireless fikira mawa pamene tibwereso ndi program ngati yomweyi mwakoma nonse goodbye.